Cam cyntaf I fi bydde mynd ar ecu gyda'r cyfarwyddwr i'r safle I weld beth yw cynlluniau a syniadau'r cyfarwyddwr I gychwyn y peth. Pan wnaethon ni gyda Arwel I Tom yn y Mur yn Trosfynydd a gweld y tirwedd, gweld y golygfeydd anhygoel oedd yna, oedd eitha amlwg I weld bod y set wedi benderfynu'n barod, hwnna oedd y set, oedd hi'n beautiful na. A wedyn, jyst gweithio mas o logistig fwy na dim, gweithio mas shwt ni'n cael y cynulleidfa ar y safle, shwt ni'n cael y cast a'r criw I ymarfer ac I berfformio'n ddiogel, bod yna rhyw lle nhw'n cael paned cynnes. A hefyd wrth gwrs yr her arall byddwn ni'n gweud pan yn cynllunio cynhyrchiad awyr agored yw ystyried y tywydd. I ni'n byw yng Nghymru fach wrth gwrs a dwi ddim wastad yn heulog. Felly, wnaethon ni brynu tipyn o ponchos os fi'n cofio'n iawn. Mae'r unig broblem fwyaf oedd y midges oedd lawr o bwys yr afon, lle gaethon ni tipyn o broblemau wrthyn nhw ar gyfer y cynulleidfa a'r cast. Maen nhw yn dywyneb di trwy'r amser. A fi'n credu I fi'n bersonol, yr her fwyaf oedd clefyd gwair, dwi wastad yn cael y mis Mehefin, so lot o tissues a just trial cadw'n lyged ar agor. Oedd sawl her wrth gwrs wrth greu cynhyrchiad ar ben mynydd. Un o'r rhai ar Tom yn y Mur, oedd yr anifeiliaid dal ar y tir ar y mynydd, felly oedd tipyn o ddefed yna ac yn aml iawn o'n nhw'n cerdded mewn i'r golygfeydd. Oedd rhai clynhau lan ar ei hwlen wrth gwrs ni'n siŵr bod llwybr y cynulleidfa yn ddiogel a bod ddim baw ar y llawr. Hefyd, mi oedd tylluan gyda ni yn yr cynhyrchiad a sicrhau fod hi'n cael ei cadw'n ddiogel ac yn saff ac yn cael ei bwydo bethau. Yn amlwg oedd rhywun gyda ni'n gofalu am hynny. A hefyd oedd motorbike ar y mynydd hefyd, lle oedd actor yn gyrru mewn ar motorbike I golygfa ac oedd y tirwedd mor anwastad. Oedd tipyn o bumps a cerrig y ddefedd o drosto, ond jyst yn neud siŵr bod nhw wedi cael digon o broses ymarfer a wedi siarad gyda rhywun arbenigol yn hynny a wneud yn siŵr bod yr cast yn hyderus I wneud hynny. Felly, oedd sawl her bach gwahanol, ond oedd hi'n gynhyrchiad hyfryd.